Solemnidad ning pangadala na banua ning Birhen Maria. Keka ke daralung, bang aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dinan mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ining aldo ngeni, tamu pagselebran taya ing solemnidad ning pangadala na banua ning Nuan a Birhen Maria. Iti metung yang pag-asa kekatamu ngan na ing metung a tau king pangatau ning Birhen Maria, kalupa tamu miras ya banua, kaladua ampong katawan. Iti metung yang dogma na binie na kekatamu ning kekatang Santa Iglesia, anyang i Pope Pius XII. Telaga ne iti na pagselebran ya mitmung miyamasamas ing pangadala na banua ning Birhen Maria, bang kanita apusan taya bilang kekatamung indu at indu ning kekatang mengabus. Sisian tala ing kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginung Jesus, sinupig mu ing kamatayan at gewa meng sarili mung pamanyubling mebie, metung a pangakung mibangun kaming ibat king kamatayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, i Mariang indu mu, tikyan na ing kekang pamaitas king ligaya, at ngeni king anggang saling lahi, nuan kareng sablang nuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, bababa mu reng matas at mabandi, iangat mu reng kalulu, at kakatmuan mu king mayap a bage. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, Ligaya king Dios king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, karapat-dapat mu king sablang lelangan purian na ka. Uling ing sablang bie at ing alang anggang kabanalan manibatan keka. King tangka ning kekang kabiasnan, ing migdala king pakamalan mung Anak king keyang sepapunan, mitas ya king ligaya, kambe na karin king banua. Apakiapusan mi naman sana ing keyang alimbawa ning pamagpakit king kekang kabanalan karing bie mi at makapakiabe king keyang dalit ning alang anggang bie at kapurian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Mebuklat ya ing templo ning Dios karin banua, at ikit ke ing kaban a lulanan ning keyang kasunduan. Kanita, linto ya king banua ing metung a makapagmulalang tanda. Metung yang babaing makaimalan king aldo at makatuklu babo ning bulan. At atin yang 12 batuin ing koronang atyu king buntuk na. Malapit niyang manganak, inya sasaingsing at kukulisak king pamiramdam na. Atin pang metung a tanda a linto king banua. Metung yang maragul at malutung dragun. Atin yang pitung buntuk at 10 sagu. Balang buntuk na atin yang korona. Keladkad na la ning iki na ning katlung dake karing batuin na ning banua, at bildug na la king yatu. Kaybat na nita, tinalakad ya arapan ning babaing malapit nang manganak, ba ning kanan ing anak. Kabud, mibait ya. At menganak yang punggul a lalaki ing babai. Dapot ating sinamsam king anak, at dela ne king Dios at king keyang tronu. Ing anak iti, mitagulaling yang maging ari karing sablang bansa, king kapamilatan ning pamalukang bakal, at tinemplad ya ing babaing papunta king disyertu. Ing lugal a sidya na ning Dios para keya. At dimdam ke ing metung a siwalang maragul at ibat banua, nganang sinabi, "Dinatang na ing pamagligtas ning Dios, pepakit ne keyang upaya antimong ari at ing upaya ning keyang Kristo." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing reyna makatalakad ya king danewanan, makapiblas yang gintu. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. King dane mung wanan ing kekang reyna karin ne man, gintung dalise la ring alahas na. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu kekang kamaganak at kekang kabalen, keka na la ngan kalingwan. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Bustan ing legwan mung tagle yang pagnasan ning ari, ya ing Ginu mu, inya pamintuan me. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Miras la kambe ning tula at saya, at dela no king palasyu ning ari. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing kakdutuan sinabi na yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete subli la namang mie. Uling nung makananung king kapamilatan na ning metung a tau dinatang ing kamatayan, king makanyan mu namang paralan ing pamanyubli datang king kapamilatan na ning metung a tau. Uling king pangayagum da ring tau kang Adan mete la, king makanyan mu namang paralan, ding tau subli lang mie, uli na ning pangayagum da kang Kristo. Dapot, ing balang metung king sarili nang kabilian, i Kristo mumuna karing sabla. Kaybat, detang makayagum kang Kristo, king oras na ning keyang panyatang. Kaybat na nita, datang na ing kawakasan, at sakupan na lang Kristo ring sablang mag-ari, manungkulan, at makikayupayan a ibie ne ing kayarian ning Dios. Uling sukat yang sumakup i Kristo, anggang e na la asambut ning Dios ding sablang kasalang, at ibili lalam nang upaya. Ing katataulian, ing kasalang asambutan na, ya ing kamatayan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. I Maria midala ya banua, at ing anghel ning Dios kinulisak la king tula. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan ning Judea. Minta ya king balen nang Zacarias at dininan na ing mayap a oras i Elizabeth. Inyang dimdam nang Elizabeth ing pamangamanu nang Maria, ginalo ing anak king atyan na, at Elizabeth mikatmuan ya king Espiritu Santo. Migsalita ing masigad, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pangaintuliran ing dalawan na ku ning indu ning kanakung Ginu, uling kabud dimdam ku ing kekang pamangamanu, ginalo ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka uling panwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu." Nganang Maria, "Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu, magsaya ya ing kaladua ku, uli ning Dios a kakung talapagligtas, uling e na ku kelingwan a kung makamaluka nang alipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau. Pauli ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios, banal ing lagyu na. Kalulunusan na la reng makitakut keya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatsat ne ing mayupaya nang takde at simbulat na la reng mangakatas a lub ketang kapaluluan ning karelang nasa. Pigsak na la ring ari ibat karing karelang trono at atyu king kababan, tinas na la. Pepakabsian na la reng danupan uling mangayap a bage at pelakwan na lang alang darala reng mabandi. Tiparan ne ing pangaku na karing pipumpunan tamu at dinatang ne king kasaupan ning Israel a bale na. Pekitanan neng pakalulu i Abraham ampo reng sablang palipi na. At tinabayan neng Maria Elizabeth kilub na ning atlung bulan, kaybat na nita minuli ne. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. At itamu pu pagselebran taya ngening solemnidad ning pangadalan a banua ning Birhen Maria. Ukarin ing destinasyun mu? Patse pu kitang da keka ita, ukarin ing destinasyun mu? Ing buri nang sabian nita, ukarin ka papunta? Kaya pu, nung kitnan da ka, ukarin ing destinasyun mu? Akarin king Clark, akarin king Angeles City, akarin king Sapang Batu. Kaya pu ing destinasyun, iti pu metung yang lugar a pupuntalan tamu. King bie ta kaya, ukarin ing kekatang destinasyun? Dakal a tau, bala ring destinasyun da, keti mu king yatung aiti. Kaya potang mate la, ukarin ing destinasyun da? Angga mu king sementeryu. E makanyan ing kekatang destinasyun. Kasanting na ning sinabi na kekatamung San Pablo, king kekatang kaduang pamamasa, nung itamu kanu, mate tamu, ukarin ing destinasyun tamu? Siguradung ita ngan mangamate tamu, nganang San Pablo. Uling ngana i Adan a penibatan tamu, migdala yang kamatayan kekatamu. Agya ing Ginu tang Jesucristo, iya, dinalan yang kamatayan king krus. Pero e karin meyari ing destinasyun ning bie na. Ukarin? King pamanyubling mebie. Kaya nung itamu, mekianib ta kang Adan na mete, ngeni makianib tamu kang Kristo na mebie at sinubling mebie. At nanu ing destinasyun a buri nang pakit kekatamu? King pamanyubli tamung mebie, ing destinasyun tamu ya pin ing tagumpe. At nanu ing tagumpe tamu? Na itamu, miras tamu karin king banua. Wa, reng aliwa, kaybat dang mete, subli lang mie. Pero karing destinasyun da, e banua, nune impyernu. Kaya pu ing destinasyun a iti, iti pu e ya masakit puntalan. Uling atin nang metung a tau na miras karin, at ninu iti? Ing Birhen Maria. Kalupa tayang tau, pero uli na ning grasya ning Anak na, ing Ginu tang Jesucristo, uling ing Indu na ning Dios, miras ya banua, kaladua ampong katawan. At ining selebrasyun a iti, iti pu pagselebran da ne, anya pang 6th century. Siku kalwa na na pala ne. Pero gewa neng dogma ning kekatang Santo Papa, i Pope Pius XII, na ing Birhen Maria, king turu ning Santa Iglesia, miras ya karin king banua, kaladua ampong katawan. E ne iti sinira ning kamatayan. Kaya pu ing sasabian na, ala pung makasulat na iya mete ya. Nune ing makasulat, kaybat na ning bie na keti king yatu, midala ya karin king banua, kaladua, at katawan. At ya pin iti ing dogmang pagselebran tamu ngeni, the dogma of the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary. At itamu pu, maging kalupa na, miras tamu namang banua king makananung paralan. Mumuna, potang itamu, magdala tamung kayapan. Lalung-lalu na ing mayap a balita ning kaligtasan. Kasanting ning gewa nang Maria, kaybat nang tinggap ing mayap a balita na ing maging indu ning kekatang Talapagligtas, ukarin ya minta? Minta ya karin kang Elizabeth at belita ne ining mayap a balita na milyari kaya. Bakit kailangan na pang ibalita iti? Uling buri nang pagmayabang? Ali. Ining mayap a balitang iti, migdalang pag-asa karetang mekaramdam kaniti. Kaya king kekatang ebanghelyu, nang dimdam ne ing siwala nang Maria nang milyari, "Bapu Maria, mitmu ka king grasya," ngana. "Nyang dimdam ku ing kekang pamangamanu, linundag ya ing pungul king atyan ku." King pungul ning atyan, ya pin i San Juan, tambing neng linundag king tula. Bakit pu linundag king tula? Tandanan tamu pu, i Elizabeth kening panaun a iti, o iya pu, milalako ya pag-asa. Bakit? Kasi piistoryan de re siping dang bale. Bakit piistoryan de re siping dang bale? Kasi iya, baug ya. At kanitang panaun a ita, patse baug ka, sinumpa na ka ning Dios. 85 years old ne. Pero agyang baug ya, ot mebuktut ya pa. Ikay mena, inu kung mabuktut 85 years old? Kinu ku siguru, o indredus ye, ba, ing matua, ninanu ya. King katuanan na, ot mebuktut ya pa. O, kaya pu, i Maria kening panaun a iti, ne, milalako ya, oy, Elizabeth. At dinatang i Maria, metung yang magdalang pag-asa, kaya ketang mayap nang balita, pati ing pungul king atyan nang Elizabeth, iti linundag ya king tula. Kadua, ne, makananu tang miras banua, e tamu mu magdalang pag-asa, nune pagsilbi tamu king kayapan. Bakit? Kasi nung ikit taya ing kekatang ebanghelyu ngeni, nyang minta ya i Maria king pisan nang Elizabeth, e nya mu binisita. Nune pigsilbian ne. Bakit pigsilbian ne? Kasakit siguru ing mangane. Katua mu na kanita ka pa mangane. O, kasakit siguru ing manganak, 85 years old na ka, kanita ka pa manganak. Kaya pu ing sinabi ning kekatang ebanghelyu ngana, inabayan neng Maria Elizabeth king atlung bulan. Kaya pigsilbian ne pu Elizabeth, kaitang mayap nang pamagsilbi, migdala kaya na itamu miras ta banua. At katlu, o, kinanta ne ing kayang Magnificat. Nanu ing buri nang sabian ning Magnificat? Iti pu metung yang salitang Latin, magna. Kaya pu reta pung mag-graduate, magna cum laude nga tamu. Nanu ing buri nang sabian ning magna? O kaya magnifying glass. Kaya pu retang magnify, buri nang sabian, paragulan. At nanu pu ing buri nang sabian ning paragulan kang Maria, ya peparagul ne ing Dios king bie na. Aliwa ing sarili na ing peparagul na. Aliwa ing sarili na ing pigmayabang na. Nune ing pigmaragul na, ya pin ya ing Dios king bie na. Uli ngana king keyang Magnificat, e na ku kelingwan ning Dios ing maluka nang alipan, mipuri ya ing lagyu na. Agyang itamu pu, pagnasan tang miras banua. At ing keng banua, iti pu, e ya mu pu kabud idealism. Nune ing banua, metung yang kekatamung destiny. Nung i Maria miras ya banua, itamu pu, atin tamu namang destiny na miras tamu naman banua. Nung itamu pu, balu tayang pakiapusan i Maria, na itamu magdala tamung mayap a balita. Nung itamu magdala tamung mayap a kasaupan. Nung itamu paragulan taya ing Ginu king bie tamu. At siguradung itamu miras tamu banua. Ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan, itagan pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu. At kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu. Mibait kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato. Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King saup nang Mariang Indu tamu, miyabe-yabe tang manalangin king Ibpa tang atsu banua, bang balikdan na katang mitmung lugud itang keyang talasuyu, at gawang mangaragul a bage kekatamu, at ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Itangan pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang lugud karing anggang matampang sinuyu keya, at ing mamatawad nang pakakalulu karing migkulang keya, at king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang upaya, at ipaglualu no ring taung mapagpakumbaba a madadakurak, at ipayabut na kekata ngan ing luguran tala't galangan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu ibie na kekatamu ing pagnasan at sikanan tupad karing keyang amanu, karing bie tamu aldo-aldo, king mitmung sigasig at saya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu dinan na katang kamalayan king kalukan ding kekatang pusu, ban akatmu na katamu king keyang kamung lub, pamananggap karing tau at pamaglingap karing kalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu daptan nang ating pakan karing danupan, at ipayabut karing tau, at karing masikanan na niting yatu, ing ibie na king balang metung ing karampatan nang dake king bandi na ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Abe tara ing atang panalangin, ing kapasalamatan da at kayadunan di Richard Chona Yumul, i Nimpa Agapit Ong, para king kaladua nang Jose Roman Senior Junior, Antonio Luminada, Juanita Leandra, panalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Aduan tamu pu ing kekatamung sariling kapagnasan. Tanggapan mu sana, Ginu, iting daraun mi keni kekaming kapagmasusyan king pamaitas na banua ning Birhen Maria, o king pangadala na banua ning Birhen Maria. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Puri ing Dios meto sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Puri ing Dios meto sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Puri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting pamagain ming kasayuan keka. Tinas me ing Birhen Maria king ligaya ning banua, kapamilatan ning kayang panalangin, saupan mu ke sana magdulap keka at mibibie king lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Ngening midala ya banua ing Birhen a Indu ning Dios, ing umpisa na ing larawan ning Santa Iglesia king keyang kaganapan, mirinan kapanayan at kaligayan king pamiyagum mi keka. E mu pepabren ing dumalan yang kasiran a katawan ning Birhen a migdala at sinese king keyang Anak at Ginu ning sablang bie, king ligaya ning pamikatawang tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, ne kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leon a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie ampo reng sablang miangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Keni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Nanya pu. Manalangin tamu. O Ginu, ike sanang tatanggap kaniting sakramentu ning kaligtasan, mipatnubayan ke sanang papunta king ligaya banua, kapamilatan ning panalangin ning Birhen Maria, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mie tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu. Mayap a abak pu.